abantu bamintu mu wanja nga tutale no mwana oito mule tayari muganiti achache ganse kubasera nali murai kubuya igotumutiga agende isiko akore gasi ororo injerende yonse lazima tuliye kirwo iskari mu wanja boy bono bali bande bono bali konya mubwaterete manyanya yenu leo imekufa. I wanted to affirm that. Bono de project de bono de washo somo kusiwensia. Anya project nere ya Simba. Intuna boto kwenye bwa. Ne project ko Fred Okengo Matiang'i. Nto yuwana inero a project ya kwenye tarande ne lakini kingende dota manyanga nyine gavana ya Kisi emiaka nebire kolte etigarete biya mono gavana na watebire ento toroji wate waiga egesa bantu bali na ndo uchi wakora bya watebire kanisa kero mete ntote uso na tari boigo ona yenyo nonga inenya sai ono wache watebere kanisa ga ngabona ye gingo chikobeke raini yokobeke kura na yo chikombe kerera hi busio ora abantu ba Kisi county ba support sabali etoko genda mbo bakora no batusabire especially ekana so etobise myaka etatu bona Pastor muma eteji segitwetere mpaka twekirere roga Nyasaye nomya kabere ntagetembeke rero borongeiga mwarorira abantu bakonya kuoga Simba bali na Matiang'i Simba rero bwate Ruto Simba tigamba boli omwana ogo nabekerema osinoyo Oso gutara nere no ekerwe kira sabantu kwa morosi biyega ororekana ngambiyale ente totebaiga omweshimiwa Fred Matiang'i olega bali motamanyeti akera abantu maita abantu gai ngabantu ba maiso mieta kole biki abandi bali maiga abarogimba yoma abanyebiti namba yoma abanyebero mba yoma abantu abayamba yoma bono abantu mbaroro and waziri, it is important to you to note this, that abantu mbaroro baragani bayimuke barolenga ki bawatana n'abantu baitu naintu mnegesaku ntobwenrete koba ase serikali yense ase ekekie kobarwa ntoje tubanga umukutano omonene ndede omweshimiwa Fred ataracha kurungumbu nwara etwaingo kuana nere daily ekero no ene serikali erororo ya enkomo minyokia bachiete mpaka bakabuna mwae omonto mutangani oigete mwae kando na Raila ninja abanda be babwataine mumaete same group eli achiete kabuna boe mpaka basikali baengota gitanda ekina kiki ya Matiang'i gitanda kiyaye enda mwami yarenge nko abantu abuna bali mwaro chibachitega chisegi masasi akorutu lakini Nyasaye nomuya chinga kichonsi ogererero ense ya poi ngo sabe kanisa mutusabirani mwaziri ntaete nkuboli koko genda gojimutu tora mamondo kora siasa yo kora kwa bere serikali
emyaka nebire tigaite toika mutuga iga twanze kuburana na intwe n'omugusi ekeki yaito asensei lazima ebaro lakini gento kingenjo pastor nto we can't run away negesa abantu baito Mheshimiwa Fred ntaetengo sabe abantu bebitina gusintu anje tebitina sana okangana bitokuruga yani tokwareka twaruga ona abantu mbali badanya okora kindi kintu gusiga lakini kibaigwete Matiang'i batakira babwaterere goti ya Matiang'i tigatodenga onde bwensi murayi onde bwensi utaje koje bolie kirugo lazima okore gas mpaka totenga ki wakore gas Fred lero tabwatiri yete sengenjo Fred ne sengenja akore gas abantu bali bande waziri abantu bali jokers ba ndo ukubeka gusi wobwende kwenda ogende bogere matega iga ogende buruya ogende boikoyo ogende bokalenji oboli chikora no tolega ne bitina bite bisinini tugonjokanani omwele tutugie ngana ebiek na ndiko je waka chikora tonyo na ebieko na omugane tigo lazima tutoke twensi yororo tete nkulerega ngo tewa pastor I want to affirm Fred anya project nere ya Simba intuna boto kwenye bwa ne project ya Fred Okengo Matiang'i nto iwana inero project ya kwenye tarande nero lakini kingende dota manyanga njide gavana ya Kisi emyaka nebire kolete etigarete no wata wotelera kolete achichi lakini for the time being eserikali tuwa kanebango toko nywalibaga asitoko nyora kweta tuli na ruto tumwana na ngeta toleta mali tokole boyigo mo wanja boyigo kusabona mudayetenga ngote naga iga murame kaso Fred ka ngote naga iga dera murame kaso na litro isaniki emioyo y'abantu na muganete ntagetente benga ki kende gionstra nyora na kero kyo president Ruto kakibwate gaiga onyenko muura ne chinguru na bochanja bonde bwensi geche gusi tigage koreke gechiche ntaite ndigirega ntebe ngokora waziri karibu na ende gaiga ras mocho manyanga kyo kubogoli ka kia baibi kia barogi bamanyamesira Bons na ende bona yanga no kinrete kusia Roma tabanda bons igo you know how to navigate aiga kwarore mbaro bakubulyo bujumbe mbaro bakubulyo bu MCA mbaro bakubulyo bu governor mbaro bakubulyo bu women rep abanda bons ba tegerere kiba kwa tegerere igunki ba ukwana tiaba koletere kura na ende mba kobeka gusi mo wanja boyo taiten kolera pasta to ukora abantu abana bachaga abon libaga lya bene nabo togocha koteba ndoje to angeli getiga iga mokutano wango iga injene deputy party leader ya ODM naende kinde deputy party leader lazima ndolenga kinenje ngotega ensemelia tobe tupimo boromba ekiera tumaite ntubwata omwana oito otinini ororo monyuet bali mubwate siasa nyinge ga propaganda no muisranstange ga abantu muisranstange na no mugambiga lazima tupimo boromba boronge and waziri shake off abantu bande mbawuji mbali uja uwanja shake off batali kuisaneka torenga kitoko ndige sakwe chimoto lazima tosiku 9 tuno mugusi Kenya
kando na Fred mugaka naro nero kumaraga lazima tuisaransense totebenga ki gosikwa tigo muntu oyo mukurugusi kwanza turakombie che milioni yemo tumaye gusaba kurwa sabantu bande mo wanja boy toro kyobo mobo mbia mono ndingire libageli abene nada ito kuona siasa. Thank you. Ngire libageli abene mukaribishe mheshimiwa Fred Matiang'i atukwanire. Tokaranze ne kanisa tole. Abantu bamintu mu wanja nga totale no mwana oito mule tayari muganiti achache ganse kubasera nali murai gubuya igotomotiga gende isiko akolega asiororo injerende yonse lazima tuliye kirugo iskadi mu wanja boy bono bali bande bono bali konya mubwaterete mwanya yenu leo imekufa. I wanted to affirm that. Otokere nya sambu ya mono. Asengenjo ya ino na asengenjo ya support ya ino no basaba kwenu directions. Kanko basaba kamoranje. Onye tokoligyo bwagambi no tokoligye bintu. Bili tangani kabisa tusabe nya santorae na indo kwanja kwanya sai gokoreke. Namba ibere. Biya mono gabana na watebire. Ento toroji wate waiga egesa bantu bale na indo uchi wakora bya watebire kanisa. Quiero meter en todo. Você não está de boigo. Ona yenyo nonga inenya sai. Ono wache wate veri kanisa ngabona ye gingo chikobeke raini yokobeke kura na yo chikombe kerera hii busio ora abantu bakisi county ba support sabali etoko genda mbo bakora ose na igo betali bateba aya ono wakwanire kanisa ono kwabe kirisi yenkong akingen wino mayeno nagaba nateba abara ibaito njengo basaba bana baminto nyasaye gato eteri bagali kiri okorera abantu baitemero tutu arobwanchani nento genda okore mirimo amo bana baiga bonzi bomura baminto balega bonzi no mugabana. We always work together kendo ngiyo totali goteba ni muno tokogenda yeringana riro rest kwana chiko bachana na botogo kwana ke kwa na bantaba motole na botogo lienja to kwana to sunyo kwana ntutu ka banyene na botogo liya ba kabande bali banene batoetane timiaka babo Kristo bobure babo province ongeri na bande batotebi ngenu na ba muramore manyinga ino na bangake togende guchia titogo sira bunegesako irinde tobeka abantu baitwa mu bunegesaku toteme kwa fuidi kasi yenga ntubo tambe mangana ko chibekeka tokoliko sono bugambi tokoliki nande twacha koma na ntutweka banyene twacha ko chayana twacha kongorana abandi baito batoka na buna inde bako tomone chiropia uchawata na abantu baito iga igo no buna wate bagabana toligenjera tobeka abantu baito amo nyasaye gata geta tobeka abantu baito amo negesa uketo getenene amo Nonyina abana bali ba minto bande bale se kiombe kirikende na bali na ba minto titoko barama ne inde no lino monena wo we kiombe kiabo tito na boto we expecting aba makodere memo ne chise mitora chito ba se minga ki na bako kolega azi lakini utali ko rama bantu ba mino uzotali ko sambe nyumba yino uzo no tali boygo nabo anye me chande kare se ino no ejizo kono chika karoro iko sambe nyumba yuto kulige chero jirusi oro maraiko manje kugenda uchibosio bona baruwa bosteke to sambe nyumba ngaito cha kugenda tobe ya motwesi unabavuzi elinde tosikane yabako kibako egwa nakabana kwate banga mugabani noro igoire dagera kero muntu mugabani dagera mugukora koragera mugabani mwakere Fred Matiang'i chikura togenda uko oso natali boyo ya muntu ndio nkuraro mugabani ngoroka ndo kwaragira kwagenda azena moko genda mugabani kwisi moko genda yenda mugabani muragera bwango kore ndagera yonziro mojeka
Osoro tali boigo. Abirigo. Nkole raya iga. Na ndo munono nga omentele kuruska mga barage boigo tebuya baje wakachikwe. Na boigo. Igo bona abantu aminto. Tobwaterane na ndotobe yamo. No kubaliereira. Esabali ngo yanda tole no osaba no kwegena. Pastor nakubolia dinacha. Ombwatsina balisia. Njero nacha gase sababu ende yabene. Na gambi webina. Nabantaba atindi bopechi koto oda igoro koto bapiri. Na liatu kutetekine kiliga tabanga no bolimo. Njeno muntu kubwatya majiko bunale. Na ino muntu muitebere. Wano waliko nyamoko nywera amarua. Ngatindiro chakobe se paloti. Nganye. Tomerane. Neende no nda manyinga yomugusia asili. Monto malemu. Kauta ake matitiri. Torora no. Ozo natali boyo. Ntayarende abagusiba mindo tikambalirira. Ntayarende ko fixie ben konere nse. Kiaro bojo enze ko sakorwe kabire. Ozo bono. Tali mangana mayenge nje kabire kera yituko toko kama mitu asoma echiachire ucha. Bito tu atende bia free primary education, free secondary abana bakwaye kuchiro pia. Bona abana bayibuli abande bana usumbuka ga. Ayana mangana nda deal naro. Kero to ikirabo. Nyasa na to ikyo na ina to ichinguru to deal na mangana yo. Ego pass tambu ya mono.